makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Krisa Pimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudio Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Toby, Tony Mendoza, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Ronnie Gatos, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Ambrosio and Edna Manglalaan, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Eric Pantig, Reyel Cunanan, Jason and Jane Dabu Narido, Lopez family, Amelia Fairley Francis, Dennis Charla Ray Manalansan. Birthday nang Fernan Clemente, Rod Domingo, and Rosario Alfonso. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronila Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Sibon and Mylene Bitug, Joshua Angeles, Jay Carrion, Mark Henner, and Jeremy Paharit. Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Francis Dabu, John Alfred, April Aliana, Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mary and Jeffrey Rabadon, Apples and Pitches Ocampo, Elisa Conrado, Benny Mariano, Carmelita, Maria Carmelita, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Wong Yu, Rita Dalistan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Ingco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Josie Ingco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta Wela, Raquel Reyel, Rogelio Romy, Jan, Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Marly Guevara, Banjo Serrano, Rosita Malit. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julio, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose, Fortunata, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina, Gaza, Marisa, David, Jolica, Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita, David, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Fresi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses, Tala, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy Cunanan, Ronnie, Reyno, Jose Flores, Rey Nicolas, Apolonia, Herminigilda, Pablo, Victoria, Felipe, Conrad, Herminia, Marivic, Antonia, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Amelita Sanchez, Jesus Soriano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Dolores Giao Senior, Carlos, Mary, Joy Giao, JC Palarin, Edita, Pablo, Marcelo, Between, Deogracias, Angeles, Miguela, Felipe, Leonora, Hilario, Marcosa, Consolacion, David, Felixberto, Nakpil, Carmelito, Wendy, Mark, Victor, Mendoza, Dionisio, Consolacion, Maria Cristina, Joel de la Rosa, Maria Gisela, Alipio, Rita Carrion, Julian, Benita, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At ding mal dang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing mamatawad karing kekaming kasalanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ikang mamie grasya kekami ban makapagbayu keng bie, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing ningning ning kapatawaran na ning Ibpa kekami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing talapanablas karing banal at talapamatawad karing palpikasalang sisisi. Lunusan mu la rening kekang anak a kaklis keka, ban ing pamanisi mi karing kasalanan mi, papangaintuliran na kaming lubus king kapatawaran mu, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, potang ing panaun, datang na ban iligtas da kayu. Pakitanan da kayung ganaka at kakung pakibatan, ing pamanyad yung kasaupan. Banten da kayu at ingatan, at king kapamilatan yu, gawa kung kasunduan karing sablang bansa. Paintulutan kung manuknangan kayung pasibayu king kekong bansa a mesalanta. Sabian ku karing makasukul, mako na kayu, malaya na kayu. At sabian ku karetang atyu king karalumduman, lumual na kayu keni king masala. Mangari la karing tupang manyibsiban karing bunduk-bundukan, e na dumanup o kumau kapilan man. E na la ananu balang ning pali ning aldo at ning desiertu, uling ing karela, manimuna ya itang malugud, tairan na la ning danum da ring batis. Gawa kung maluwalas a dalan karing bunduk, at misadya kung dalan a dalananan ding taung kakung pinili. Ding taung kakung pinili, datang lang ibat king marayu. Manibat la king norti, at king albugan, at ibat king aswan. Magkanta kayu, ikong banua. Yatu, kulisak ka king tula. Paburen lang magkantang masikan ding bunduk. Pamatulan na la ning Ginu ding taung pinili na. Malunus ya king karelang kasakitan. Dapot sinabi da ring memalen ning Jerusalem, pepaburen na na katamu ning Ginu. Kelingwan na na katamu. Inya ing Ginu makibat ya, malyari ne kayang kalingwan ning ima ing anak na, e ne luguran ning anak a beit na? Kalingwan ne man ning metung a ima ing anak na, aku e ra kayu kalingwan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ulitan taya pu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya at mapamagmakalunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing lunus na atyu sablang dapat na. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku at maganaka karing sablang dapat na. Sasaupan na lang magugulu at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na at maganaka karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, karing sablang king katutuan mamaus. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita migsalita i Jesus karing Judio, ngana, "Alang tuknang ing pamagobra nang Ibpa ku, at aku man kailangan kung magobra." Inya lalu reng pigkapilitan paten ding Judio, uling e mu ing lebaga ne ing Judio ing Sabat, nune ausan ne pang Ibpa na ing Dios. Nanu pa ta makipante ya king Dios? Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ala yang arapat ing Anak king sarili nang kaburian, nune daraptan na mu itang akakit nang daraptan nang Ibpa na. Nanu man ing daraptan na ning Ibpa, ya naman ing daraptan na ning Anak. Uling kaluguran ne ning Ibpa ing Anak at papakit na king Anak ing sablang daraptan na. At pakibatan ne pang dapat a maygit kareti, pakita na ne iti at mangapamulala kayu. Nung makananung pasublian na lang mie ning Ibpa ring mete, makanyan mu naman biayan na la ning Anak ding buri nang biayan. E ne atulan ning Ibpa ing ninuman. Binie na king Anak ing kabilugan a upaya ning pamanatul, ban ding sabla gumalang la king Anak antimo ing pamangalang da king Ibpa. Itang e gagalang king Anak, e ya gagalang king Ibpa a mitubud keya. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing makiramdam king amanu ku at maniwala king mitubud kanaku, atin yang bie alang angga. E ya mayatul, nune ibat king kamatayan, linipat ne king bie. Ing katutuan sasabian ku kekayu, daratang na ing panaun at miras na, nung kapilan damdaman da ring mete ing siwala ning Anak ning Dios, at detang makaramdam mie la. Atin yang upayang munie bie ing Ibpa, at dininan neng upayang munie bie ing Anak. Dininan keng upayang matul, uling ya ing Anak na ning Tau. E yu pagmulalan iti, uling daratang na ing oras nung kapilan ding sablang atyu karing kutkutan damdaman ding siwala na at lumwal la. Subli lang mie detang dinapat mayap at mie lang alang angga. Subli la namang mie detang dinapat e mayap dapot miparusan la. Ala kung arapat king sarili kung kayupayan. Mamatul ku agpang king sasabian nang Ibpa ku, inya matulid ing atul ku, uling e ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian na nitang mitubud kanaku." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kalupa na pu ning pane ku sasabian, dakal pu ngeni ing arti karing kasal, ne pu? Dakal. Nya pane ku sasabian karetang magsisti king pisamban na ding betis na sasabian dang, "Kasanting na pu ning kekayu pung pisamban, kaya mu pu makuyad mu pu ing lalakaran," ne pu? Masanting na sana ita sinabi da, pinuri de ing betis king arapan ku. Pero neng kai pagsisti de, "Makuyad ya mu pu ing lakaran ku," ngana ning babai. Pota pung makanyan ing sasabian da kaku, ing sasabian ku mu, nung makanyan, nung bisa ka, magumpisa kang maglakad keta river control, kaybat, oy, makaba ne ing lakaran mu, ngaku, ne pu. Dakal pu arte king kasal, lalung-lalu na pu king kanta, ne? Karing kanta. Agyang e ya kantang kasal, mikakanta ya. Inya pin pu nyang misan, memulat pu ing kanakung kamalayan, iting metung a pari, balamu sinabi na, na wa pin naman, nung lawen me lyrics itang, e wari pu itang atyu ne, ing kakasal atyu ne king arap, kaybat o kaya ing buri na kabang lalakad ya, kanta de itang, "Bakit ngayon ka lang?" E pa, ay, e ne man pu kantang kasal ita e. Kanta de pu reng kabit. Te ye pu lawen. Lawen ye man pu. Lawen ye pu ing lyrics na. Deng kai uling madakal tamu arte king kasal o kaya king misa, basta masanting ya tono, kakanta taya. Kadwa pu, metung pa pung kakanta tamu, ne? Nanu pu ing paboritu tang kakanta karing king mete? Hindi kita malilimutan. E ne man pu kantang mete ita e. Ot kaburi yeng kakanta? E ya pu kantang mete ita. Kanta ne ning lugud na ning Dios a mebasa king mumunang pamamasa. Ngana, ketang katataulian na ning kapitulu 49 ning Isaias, ngana, akalingwan ne wari ning ima ing kayang anak, a sinese na't beit na, pero ngana ning Apung Ginu king balayan na ning Israel, nung sakali man ing ima kalingwan ne ing kayang anak, ikayu, e da kayu kalingwan. E wari ngana nitang kanta, malilimutan ba ng ina ang anak na nanggaling sa kanya? Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tanan, hindi kita malilimutan. O yan pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ning kai pu bala tamu kasi, alimbawa, atin kang sakit, e mararamdam ing panalangin mu. Balamu wari sasabian mu, ing Apung Ginu among balamu kelingwanan na ku. Balamu ing Apung Ginu among kareng daranasan kung delubyo king bie ku, o balamu kelingwanan na ku. Makanyan pu ing karanasan ning balayan na ning Israel. Bala da pu, uling mengabihag la karing miyayaliwang bansa at memagkasakit la king karelang kasakitan, ing sasabian da king Apung Ginu, kelingwan mu na kami. Nanu ing supalpal nang propeta Isaias, tuknang kayu. Agyang kalingwan ne ning ima ing kayang anak a menibat kaya, kapilan man e da kayu kalingwan. Inya pin pu, o yan pu ing paganaka kekatamu. Sana pu sumangid da pu ring e gana-ganang dadalanan tamu, sumangid da ring e gana-ganang kasakitan tamu, sumangid da ring e gana-ganang sakit a atin ka, nanu man ing matsurang datang keka, e mu kakalingwan ita. Na e na ka kalingwan ning Apung Ginu. Kaduang bage pu. Balu yu pu, itamu pung mangalingwan king Apung Ginu e. Aliwa naman pu iyang mangalingwan kekatamu. Kung tutuusin nung nanu pu ing grasyang atin tamu ngeni, lalung-lalu na pu ing bie tamu, utang a lub tamu ngan king Apung Ginu yan. Utang a lub. At tandanan yu pu, e mu kapilan man abayaran ing utang a lub. Tandanan yu pu yan. Ustung atin kang utang a lub king metung a tau, agyang numanu ka e mu agyung bayaran. Kaya pin king Tagalog ngana, ang utang na loob ay hindi kayang bayaran, ang utang na loob ay tinatanaw. Ale? Inya pin sasabian mu, ito'y isang pagtanaw sa utang na loob. Hindi ito isang pagbabayad. Ning kai pu, o madalas potang mikakasala tamu, akakalingwan tamu ing e gana-ganang grasyang pagkalub na ning Dios kekatamu. Inya pin pu yan ing mumunang kasalanan nang Eva ampo Adan. Anyang binye na ngan ning Apung Ginu ing atyu karela, binye na ngan ing e gana-ganang kailangan da, misan la mu misulsulan keng demonyu, kelingwan da ngan ing e gana-ganang ganaka na ning Dios. Inya pin pu ing kasalanan, pamangalingwan ya ketang utang a lub tamu king Apung Ginu. Nya pin ing kaduang paganaka kekatamu, ngeni pung Kuaresma, tutu tamung malungkut karing kasalanan tamu? Tutu talang pagkalungkutan? Tutu talang pagsisian? Ot balamu ing kasalanan ngeni, kaybat meng kinumpisal, e na ka malungkut o bakit agawa mu ita? Kaybat mung diminta king pari, balamu mu mewala na ngan ing epektu na ning kekang kasalanan. Nya kaluguran kung kapatad, we do not accuse God of forgetting us. It is us, it is we who forget God. At kakalingwan taya ing utang a lub tamu karing egana-ganang grasya na ning Apung Ginu, potang panusigan tamu ing pamikasala. Oren pu ring aduang paganaka na pu ning kekatamung selebrasyun ngeni. Nanu man ing datang a delubyu king bie mu, ing tandanan mu, kalingwan na ka man mamu, e na ka kalingwan ning Apung Ginu. Kadua, tandanan tamu, itamung mangalingwan king Dios. Nya sana nung e ka bisang mikasala, potang ume na kang mikasala, lawan mu nung makananu yang miging mayap ing Apung Ginu. Ing kasalanan, pamangalingwan ya king ganaka na ning Dios. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban pane tamung paganaka karing sarili tamu, na e na katamu kakalingwan kapilan man. Nya nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, para king sablang denominasyung Kristiano, at para karing sablang magdulap king Dios, kambe ning tapat a pusu. Samban de sana ing Dios king espiritu at king katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magobra king desierto niting bie kasalukuyan, para karing matutuksung tuknang king dalan, kapilan man sana e la susuku, pauli ning keyalan pag-asa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misalbag a pamilya at mesirang pibale-bale, para karing anak a magkulang king lugud ding karelang pengari, ing karelang kau king lugud, manakit sanang kasnawan king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang komunidad a tinipun nang miyabe-yabe ning lugud, ing grasya nang mabie danum ning Dios, maging panibatan ne sana ning sibul papunta king alang anggang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Salamat, Ginu, e mu kami kakalingwan. At saupan mu kami kapamilatan ning grasya mu, king parati ming ganakan ing kekang upaya, ing kekang ganaka kekami, ban kanita iwasan mi ing kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kayapan mu, tinggap mi iting tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun ampon pipigalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Kapamilatan na ning misteryo ning danup at alak, manging tuli ke sa makanyan king kadiosan, ing panaming pakumbabang mikirake king pangatau. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kayapan mu, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas ampon pipigalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, deti sanang iyampang mi keka pauli ning pakalulu mu, wasan da kami king sablang salang depat mi, at apakiabutan da para kekami ing panibayung bie ampon kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da banua-banua ing piesta na ning kaligtasan, king mipnung tula at kambe ning malinis a kaisipan. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin ampon pamanyapat mayap karing kapara ming tau. King kapamilatan ning pamagmasusi mi kareting misteryo a magkalub panibayung bie kekami, ban kanita karing sablang bage ampon dapat mi, apakilala mi ing tune kaming anak ding Dios. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyaun na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa a e mangalingwan kekatamu, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e mi ya tanggapan alang kapiadyan iting banal a sakramentong tinatag mu para king kapaldanan da ring anak mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing orasyun, ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing amanu mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O banal a Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Panalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Aduang paganaka. Kalingwan na ka man ding pekamalugud dili king bie mu, ing Apung Ginu e na ka kapilan man kalingwan. Kadua, itamu ing mangalingwan king ganaka na ning Dios. Potang mikakasala tamu, akakalingwan ta ngan ing depatan na para kekatamu. Nya mananu na sanang saupan na katamu ning Ginu kaniting Kuaresma, ban kanita paganakan nang pane ing ganaka na, ban aiwasan tamu ing pamikasala. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing lubus mayupaya at maganakang Dios bendisyunan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne ume tana ngeni, e ya mangalingwan ing Dios. Salamat king Dios.